וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, די צדיקים טייטשן, טריסקער מגיד, נאך צדיקים טייטשן, בלק האט זיך אזוי דערשראקן, וואס האט זיך אזוי דערשראקן, ויגר מואב מאוד, וואס האט זיך אזוי דערשראקן? ער האט געזען וואס א איד קען אויפטון מיט זיין אמירה, א אידישע תפילה איז א אטאם באמבע, ער האט געפלויגן אין ציל באליסטישע מיסלס, באליסטישע מיסלס, א שרעקעדיגע זאך, ballistic מיסלס, זיי לייגן עס אראפ, זעט אויס ווי א באס קומט צו פליען לא עלינו. א באס, א באס אנגעפילט, א ריזיגע באס קומט צו פליען, א ריזיגע, אנגעפילט מיט אויפרייס פולווער, מיט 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 אויפרייס, נישט קיין קליינע באמבעלע, א ריזיגע באס, טאקע געווען ניסים גלויים, ניסים גלויים, ס'איז נישט געפלויגן, ס'איז נישט געהארגעט געווארן, ס'איז אינגאנצן געהארגעט געווארן 29 מענטשן, די 29 איז רוב גוים, ס'איז געווען אין צפון איז געהארגעט געווארן, צפון הייסט מירון צפת טבריה יענע חלק ארץ ישראל, איז געהארגעט געווארן פיר מענטשן, די אלע פיר זענען געווען גויטעס, אראבישע גויטעס, איז געהארגעט געווארן אין בת ים דאכט זיך מיר ניין מענטשן, אין דעם זענען פינף געווען גוים, גויטעס, אוקריינישע, אין בני ברק און ביים עק, נישט בני ברק, ס'איז פרדס כץ, ביים עק איז דא פרייע דארטן, געווען צוויי טויטע, איין איד און איין גוי. אויך געווען האלב פלאי פלאות, עס איז דאס איז ניסים גלויים, דאס קען נישט קיינער אויסרעכענען, דאס קען נישט די Iron Dome אויסרעכענען, ס'זאל הרג'נען אידן, ס'זאל הרג'נען גוים, ס'האט נישט מיט די מיליטער, דאס האט נישט מיט די קיין Iron Dome, ס'האט נישט מיט קיין טעקנאלעדזשי, ס'האט מיטן אייבערשטן אליינס, דער אייבערשטער איז משגיח בתחתונים, דער הייליגער בעל שם הקדוש האט געזאגט. אז מ'זאל גלייבן אז א שטרוי פאלט נישט אראפ, ס'איז אויסגערעכנט פונקטליך ווי ס'זאל פאלן דא אדער דארט, דער אייבערשטער איז משגיח בתחתונים, דאס איז די ערשטע אני מאמין שבו יתברך שמו בורא בין לכל הברואים, דער אייבערשטער איז יעדע ריר איז ער משגיח פונקטליך, ס'נישט דא קיין פער צופאל, ס'נישט דא גארנישט, כל שכן וכל שכן א באמבע, אבער אזוי אפן צו זעהן און אזוי איז געווען אזא פחד געווען, און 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 פון די אלע 29 זענען יא געהארגעט געווארן, פון די אלע פאר אידן זענען יא געווען. איר זעט מיר נישט קיין איין פרומע איד, איך האב נישט געקוקט די בילדער, אבער מענטשן זאגן זיי האבן געזען די בילדער, איינער זאגט מיר ער האט געזען די בילדער, זיין שוועסטער האט מיר געזאגט זי האט געזען די בילדער פון פון די פרויען אויך, מען זעט אלעס איז פריי, זעט אויס פריי, קען זיין איינער האט געהאלטן אמאל איז דא א פרייער וואס ער לייגט תפילין, איך ווייס נישט, אבער אבער מען זעט נישט קיין פרומע איד, נישט ביי די מענער נישט ביי די פרויען, פון די פאר אידן, אלעס די רוב פון די 29 געווען גוים. איז דאך דער אייבערשטער משגיח בתחתונים, איז וואס איז אונזערע כח? אונז האבן נישט קיין באליסטישע מיסלס, אונז האבן נישט קיין Iron Dome סיסטעם, אונז האבן נישט, דאס איז אונזער כח נישט, דאס איז אונזער געווען, נישט קיין כוחי ועוצם ידי פון די ציונים, נישט קיין כוחי ועוצם ידי פון אונז. נאר וואס דען, דער רבונו של עולם, זאגט דער טריסקער מגיד, ער האט זיך דאך יגר מואב, די גוים האבן זיך דערשראקן, את כל אשר, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, אמורי איז א לשון אמירה, אז א איד קען אויפטון מיט זיין אמירה, מיט זיין תפילה, מיט זיין תורה תפילה, א איד זאגט א, זאגט אמר אביי אמר רבא, א איד זאגט א תפילה רבונו של עולם העלף מיר, רבונו של עולם העלף מיר, א קורצע תפילה רבונו של עולם העלף מיר. א איד געבט נאר א קרעכץ, די שפאלט הימל, דאס איז שטערקער ווי אלע באליסטישע מיסלס, דאס איז שטערקער ווי ווי נוקלעארע מיסלס, דאס איז די שטערקסטע זאך אויף די וועלט, א אידישע תפילה, את כל אשר עשה ישראל לאמורי, וואס א איד טוט אויף, קען אויפטון מיט זיין אמירה, פון דעם, דעם האט ער געציטערט, ער האט געהאט די מיליטער, בלק מואב, מ'דארף פארשטיין אז יעדער איינער אין די history האט אידן אלץ געהאט צו טון מיט די שטערקסטע מיט די שטערקסטע מדינות, דעמאלטס איז מואב, מדין דאס איז געווען אונזער שטארקע חברה, קודם פרעה מלך מצרים געווען די שטערקסטע האט מען אים צוקנאקט, מדין און מואב זענען געווען די נעקסטע מחותנים, און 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 נאכדעם איז געקומען די מלכי כנען און מען האט זיי אלע צוקנאקט, לא בחיל לא בכח כי אם ברוחי אמר השם צבקות מיט כח הקדושה מיט ס'איז געווען א מיליטער, די ציונים ווילן זיך מדמה זיין צו זייער מיליטער וואס איך מיין מיטאמאל שיינט עס נישט שייך אויסצופרעגן ס'איז נישט שייך אפילו צו אריינצוזיך שטותים צו רעדן פון א מיליטער זענען א מיליטער פון קדושה וטהרה מ'האט אויסגערופן פארדעם אז ווער ס'איז מסיח דעת איז נישט א יד נישט א ראש האט נישט צו זוכן זיין מיליטער ס'איז געווען קדושים וטהורים ס'איז געווען איז ממילא את כל אשר עשה ישראל לאמורי וואס א איד קען אויפטוהן מיט זיין אמירה און מיט דעם גייען מיר אין שיעורים ברוך השם ס'ווערט גייט יעצט ווערן 12 צו 13 יאר גייט יעצט ווערן פון ווען מ'זאגט מיט די שיעורים שבת שבת חזון איז געווען די ערשטע שיעור יעצט גייט זיין דברים יעצט שוין ווערט שוין דריי וואכן גייט יעצט ווערן 12 יאר איך דענק נישט 12 צו 13 צו בר מצוה צו בת מצוה איך געדענק שוין נישט און וואס לערנט מען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל די זעלבע זאך די זעלבע זאך נאכאמאל און נאכאמאל אז וואס את כל אשר עשה ישראל לאמורי א איד זאל וויסן וואס קען אויפטון מיט זיין אמירה א איד זאל וויסן וואס קען אויפטון מיט זיין כח התפילה א איד זאל וויסן וואס ער קויפט קען אויפטון מיט זיין כח האמונה. איך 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 צאל אלס מעשה מענטשן קומען צו און מען זאגט מיר מעשות, מען זאגט מיר מעשות. איז צוגעקומען צוויי אינטערעסאנטע מעשות, א אינגערמאן צוגעקומען צו מיר דעם זונטאג, זונטאג אינדערפרי, און ער זאגט מיר. אז ער זאגט מיר אזוי, ער זאגט מיר, א שאד מענדל, איך הער דיינע מעשות, איך קען נישט צוריק רעדן צו דיר, איך קען נישט אריינרעדן, איך האב געהאלפן אן, איך האב געהערט א מעשה פון דיר, זאגט ער מיר, איך האב געוואלט אנרופן מענדל, איך האב געהאט די זעלבע מעשה, איך האב געהאט ממש די זעלבע מעשה, וועלכע מעשה פרעג איך אים, זאגט ער, האסט דערציילט לעצטנס א מעשה, ער זאגט מיר, מען זאגט מיר אז דערציילט לעצטנס א מעשה, ווער עס געדענקט, אפאר וואכן צוריק, דריי וואכן צוריק דאכט זיך מיר, האב איך דערציילט אז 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 א אינגערמאן, אפשר צוויי וואכן צוריק, אז א אינגערמאן האט מיר האט מיר האט מיך געטראפן פונקט, ער האט מיר דערציילט אז ער האט געטון אמאל אין ביזנעס, למעשה האט ער שוין, עס האט זיך שוין, ער מוז פארקויפן די ביזנעס, ער ארבעט היינט פאר א וועידזש, און איך פלאג מיך אביסל, און אבער דער אייבערשטער שיקט מיך ווען איך דארף, דער אייבערשטער שיקט מיך, ווען מען פלאגט זיך, דער אייבערשטער שיקט, דער אייבערשטער פארלאזט נישט. און די זעלבע מעשה האט מיר נעכטן, טאקע נעכטן א אינגערמאן געזאגט, ממש נעכטן, כ'בין געפארן מיט א אינגערמאן אין די קאר, און ער זאגט מיר, ער האט געבויט א הויז פאר צוויי מיליאן דאלער, און אין שטאט קאסט דאס צוויי מיליאן דאלער, פרעג איך אים, יא, אזויפיל קאסט א מכובד'יגע הויז אין שטאט, דאס קאסט, עס קאסט נאך, עס קאסט, עס איז נאך ביליג זאגט ער, עס קען קאסטן אסאך מער, מענטשן בויען פאר ניין מיליאן, צען מיליאן, צוויי מיליאן איז שוין, איז שוין. און ער זאגט מיר אויך, ער פלאגט זיך, די ביזנעס איז נישט אזוי, אה יא, ער זאגט מיר אבער דער אייבישטער, ער זאגט מיר אז ער פלאגט זיך און ער דארף צאלן payroll פאר זיינע ארבעטערס און דא, ער איז אליינס אין construction, די חלק וואס ער טוט אין construction האט ער זיך אליינס געמאכט ביי זיין הויז, אבער אבער ער זאגט אבער איך ער האט זיך גענומען א טייערע contractor און קיצור, ער לאזט זיך באצאלן ווי א טאטעלע, בקיצור, צוויי מעלאנעס. ער זאגט מיר, וואס זאל איך דיר זאגן מענדל, מציאות איז, קומט ער אזוי געקרעכצט, יענער זאגט, און און נאכדעם זאגט ער מיר, אבער דאס מוז איך מודה זיין, יעדעס מאל דער אייבערשטער פארלאזט נישט, יעדעס מאל עס דארף אריינקומען די געלט, דער אייבערשטער שיקט אריין די געלט, דער אייבערשטער שיקט אריין די געלט, יעצט דארף איך האבן א צוואנציג דרייסיג טויזנט, דארף איך צאלן payroll אפאר וואכן, אויף אהער אויף אהין, מיט דעם bill מיט יענעם bill, מען דארף. דער אייבערשטער זאל שיקן, דער אייבערשטער שיקט אריין, וואס דען, איך בעט דעם אייבערשטער זאל זיין ברכה, זאל אנקומען בנקל, אבער למעשה דער אייבערשטער לאזט נישט אויפן וואסער קיינמאל, דאס קען יעדער איד זען. איז לאמיר צוריק גיין, דאס האט מיר א אינגערמאן נעכטן געזאגט, אבער פאר צוויי דריי וואכן צוריק האב איך פארציילט, א אינגערמאן האט מיר דערציילט, אז ער האט געזאגט ס'איז געווען א מיטוואך, יעדער געדענקט איך האב עס געזאגט, ווער ס'האט געהערט די שיעור פאר צוויי דריי וואכן צוריק, איך האב דער אינגערמאן מיר קומען זאגן אז אז ער האט געמאכט א ער געדארפט האבן פינף ס'איז געווען א מיטוואך נאכמיטאג, ער געדארפט האבן אויף זונטאג קומענדיגע זונטאג 5000 דאלער, און ער האט געזאגט פאר זיינע צוויי workmates, צוויי מיטארבעטערס, ער וועט זען איך דארף האבן 5000 דאלער אויף זונטאג, איך בין זיכער איך וועל עס האבן, אבער נישט נאר איך וועל זיכער עס האבן זונטאג, איך וועל עס שוין האבן פרייטאג, ווייל דער רבונו של עולם גייט מיך נישט לאזן, גייט מיך נישט לאזן, לאזן, לאזן האבן א נערוועזן שבת. און דאס מיינט כח הבטחון, דאס איז כח הבטחון, כח האמונה, די שטערקסטע כח, די מאור ושמש ברענגט פון הייליגן אשכיזער, מאור ושמש ברענגט פון הייליגן אשכיזער, און אשכיזער איז געווען פון די גרויסע תלמידי בעל שם, די גרויסע בעלי מופתים בימיו, גרויסע פועלי ישועות, מיט מיט כח האמונה קען מען איבערדרייען די גאנצע בריאה, די גאנצע טבע, מען קען מאכן פון אייזן גאלד, פון האלץ קען מען מאכן גאלד, כח האמונה געשען ניסים, ניסים ממש, גיי זיי מסביר, גיי זיי מסביר פאר א גוי, לערנט א גוי בתניר, אבער הער אבער אהין, כח האמונה זעט מען, זעט מען ניסים, ניסים ממש, ניסים ממש. איז זאגט מיר די אינגערמאן אזוי, האט די אינגערמאן, די אינגערמאן דערציילט, האט מיר אינגערמאן דערציילט אז אז ער האט געזאגט כ'וועל האבן 5000 דאלער דאנערשטאג און צוויי ארבעטער, למעשה זאגט ער כ'וועל שוין האבן פרייטאג, למעשה דאנערשטאג האב איך שוין געהאט פינף אהאלב טויזנט דאלער, נישט נאר פינף נאר פינף אהאלב, דאס איז די גאנצע מעשה, אז ער האט דעמאלטס געטוישט דזשאב און ער האט און זיי האבן געטרייט אויפצוהעצן, ער האט געדארפט דעמאלטס טוישן דזשאב. און פלוצלינג האט אריינגעקומען אין זיין אקאונט 3000 דאלער, ער קאלט אריין אין אפיס, האבן זיי געזאגט אז זיי האבן געטרייט יעצט, זיי האבן יעצט פרובירט אויפצוסעטן computerized זיין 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 payroll system, זאל אנגיין זיין payroll יעדע, דאכט זיך מיר יעדע צוויי וואכן 3000 דאלער, האב איך גוט פארשטאנען. און כ'בין פופצן מינוט א וואך, 3000 דאלער יעדע צוויי וואכן, ממילא יעצט איבער דעם בשעת'ן אויפסעטן איז בטעות אריינגעפארן אין זיין אקאונט, ס'זאל אריינפארן יעדע צוויי וואכן אין זיין אקאונט, ער דארף נישט אנגיין צו ארבעטן, בטעות אריינגעפארן אין זיין אקאונט 3000 דאלער, ער האט זיך געגעבן עפעס אזא קליק, און אזוי פיין ס'איז זיין אויפן חשבון אריינגעפארן 3000 דאלער, נאכדעם איז איינער איז אים שולדיג געווען אפאר הונדערט דאלער, דערווייל האט ער אים געגעבן סאך מער ווי טויזנט דאלער, ממש דאפלט ווי ער האט געמיינט מ'האט אים געגעבן. און יענער איז אים שולדיג געווען כך וכך, געמיינט אז יענער גייט אים ברענגען נאר אסאך ווייניגער, האט אים געגעבן אסאך מער, די מאמע רופט אים אן, האט כ'האב יעצט געלט, דו פלאגסט דיך לעצטנס, לאמיר דיר איבערגעבן געלט, ניין יעצט איך בין גאנץ גוט ווייל ער האט שוין געהאט רוב, קום אריבער האט אים געגעבן נאך א טויזנט, ער האט שוין געהאט פינף אהאלב טויזנט דאלער, אפילו די פינף הונדערט דאלער דארף ער געבן פאר מעשר, האט שוין דער אייבערשטער געזארגט עס זאל בלייבן פינף אלפים, און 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 שוין, כ'האב עס דערציילט. איך האב נאך צוגעלייגט א נקודה אויך אז איך האב עס פארציילט פאר איינעם. און יענער וואס איז א שטיקל קרוב משפחה מיט יענעם האט מיר געזאגט אז פון די פון אים ברענגסטו א ראיה, יענס זיין ווייב איז דאך א ספענדער, עס מיינט האט אזויפיל הוצאות, זיין ווייב איז א געפערליכע ספענדער, זי ספענדט אויס, א שוועגערין האט מיך געזאגט די און די שוועגערין אזוי אהין און אהין, זאג איך אים טאקע דאס איז די שיינקייט פון די מעשה, אז דער רבונו של עולם ווייסט איך האב אים געגעבן אזא זיווג, איך האב אים געגעבן א ווייב וואס איז א ספענדער, און דער רבונו של עולם האט עס אויך אינזין, ער האט מיט איר חתונה געהאט, דאס איז זיין שורש נשמה, און ער דארף צושטעלן געלט, דער רבונו של עולם געבט די מחסורו שיחסר לו. איך האב עס פארציילט יענעם פרייטאג, פרייטאג צופרי האט מיר עס א אינגערמאן געזאגט, ס'איז געווען בהשגחה נפלאה, איך האב געטראפן דעם אינגערמאן, איך האב נישט געדארפט דארט זיין אויף יענעם אויף יענעם ספאט, און ער האט נישט געדארפט דארט, מיך צוריק געקאלט ס'איז געווען עפעס א ראנג, ער האט געמיינט ער דארף דארט גיין אויפפיקן מאכן א פיקאפ, ער האט בכלל נישט געדארפט דארט זיין. איך האב געדארפט הערן די מעשה, איך בין פרייטאג אינדערפרי פאר צוויי דריי וואכן, איך האב עס פארציילט, קומט צו מיר צו דעם זונטאג א אינגערמאן, און ער זאגט מיר, מענדל, א שאד מ'קען נישט צוריק רעדן, איך האב מיך געוואלט, כ'האב געהערט די מעשה, כ'האב געוואלט איך האב געהאט ממש די זעלבע מעשה, און הייבט אן צו דערציילן, איך האב חתונה געמאכט לעצטנס די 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 א קינד, איך האב חתונה געמאכט לעצטנס א קינד, די ערשטע קינד, און און כ'האב דעמאלטס נישט געהאט, איך בין א באבאטשע אינגערמאן מער ווייניגער, בשעת אזוי איז געווען, ווען כ'האב געדארפט כ'האב שידוך טון מיט דעם קינד, האב איך עפעס האב איך נישט געהאט, און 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 דארט איז ממש די זעלבע סטארי, דאס האט מען נישט געזאגט, איך ווייס דאך אבער די משפחה ארום, דארט איז אויך אזוי, די משפחה ארום מאכט זייער רייכע שמחות, משפחה ארום, איר משפחה מאכט רייכע שמחות, זי האט זיי באבאטישע געשוויסטער, מאכט רייכע שמחות, גאר רייכע שמחות, און זי האט נישט געוואלט זיין אונטערגעשטעלט די געשוויסטער, דאס אלעס האט ער מיר נישט געזאגט. דאס האב איך נאר פארשטאנען פארוואס ער פארוואס ער connect אזוי צו די מעשה, פארוואס ער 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 קליקט אזוי מיט די מעשה, זאגט ער זאגט מיר אזוי, פארציילט מיר איין זאך, איך האב א שידוך געטוהן, און טאג וואס איך האב א שידוך דעמאלטס נישט געהאט, נאך וואס איך האב א שידוך געטוהן, קומט צו א איד און ער ברענגט מיר זעקס א envelope פון 6000 דאלער, זאגט ער נישט צוזאמגעשטעלטע געלט, נישט מיר געהאלפן, בקיצור, ער זאגט מיר יענער איז מיר שולדיג געווען אסאך געלט, איך האב נישט געהערט פון אים, יעצט ער קומט אן, איך טוה א שידוך, ברענגט מיר 6000 דאלער. און געהאט א הרחבה גדולה, הרחבה'דיגע ווארט געמאכט, הרחבה גדולה. שפעטער צום תנאים און ווייטער געברענגט געלט, אזוי שפעטער, דאס גאנצע געלט אפשר אוועקגעלייגט זאל מען שולדיג זיין געלט פון כ'ווייס נישט יארן פריער צו חדשים פריער, עפעס אזוי ווייס איך, עפעס אזוי ווי אלטע חשבון געלט וואס האט זיך נישט גערישט דערויף. כ'האב געמאכט, כ'האב געקויפט פון שענסטן און בעסטן, איך וויל עס איז יעדער ווער ס'וויל האלטן די כוונות אדרבה ואדרבה ס'איז א מורא'דיגע חשוב'ע זאך צו האלטן די כוונות, די מציאות איז אז דער אינגערמאן איז נישט אין א מצב ער קען האלטן די כוונות, ווייל ער קומט הלכה אין הלכות צדקה אז יענער איז געווען א עושר, און ער איז געווען א עושר דארף מען געבן די סערוויס שיחסר לו, ער האט זיך צוגעוואוינט צו אזא לעבן, צו אזעלכע, קען נישט זיין משפחה צוגעוואוינט אזוי. כ'זאג נישט מ'מוז אזוי טון, אבער די מציאות איז אז ער קען זיך נישט גוט גיין ארומקריגן וועגן דעם, מציאות איז אז זיי מאכן אזעלכע שמחות, זאגט ער מיך האט געמאכט, מיט נאר מוז אויסרעכענען לאמיך האב עס מורא נאכצוזאגן זאל נישט האבן טענות אויף מיר, אויסגערעכנט וואס דארט איז געווען, האט געקויפט א א א א עסק וויש וויש געזאגט 11,000 דאלער, בקיצור, טייערע מתנות, כל טוב וטב כיד המלך, מיט דער כסדר מיר געקומען געלט, ס'איז אנגעקומען געלט, איך ווייס דיר נישט וואס צו זאגן, איך האב נישט געדאגה'ט, ס'איז נישט געווען קיין צוזאמגעשטעלטע צדקה געלט, און די קאפל פארפאלק האט שוין געהאט א קינד און געמאכט א 11,000 דאלערדיגע וואכנאכט, ער פארציילט מיר אזוי און איך איך האב מיטאמאל געקענט פארהאלטן ווייל ווייל ער איז דאס איז די משפחה, דאס איז די ארום און ארום, ער קען זי וויל זיך צושטעלן צו די משפחה, נישט קיין חילוק. און ער זאגט מיר ס'איז מיר געווען דאס גאנצע געלט, דאס גאנצע געלט איז מיר אריינגעקומען, נישט קיין, כ'האב מיטאמאל געהאט די געפיל מ'שטעלט מיר צוזאם די געלט, ס'איז געלט וואס איינער איז מיר געקומען, אבער דא פונקט איז ער אריינגעקומען יעצט ביי די שמחה, און באצאלט, און כ'האב געמאכט א שמחה כיד המלך, און כ'האב נישט געהאט קיין דאלער פון פארדעם האב איך נישט געוואוסט ווי איך וועל נעמען חתונה צו מאכן, דער רבונו של עולם איז מן פון הימל איז גערינען א גאנצע צייט. איז מענטשן, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן וואס האבן קשיות, פארוואס זעה איך נישט די אלע מעשות אייביג, פארוואס זעה איך נישט די אלע מעשות אייביג, קודם כל ווי שטייט ווי שטערקער דו וועסט לעבן מיט די אמונה בטחון, אלס מער וועסטו זען. פיר נאך וואס דעם הייליגן מהרש א ברענגט צו נשכיזין, מיט די כח האמונה ביסטו עס ממשיך, א צווייטע אינגערמאן האט מיר דערציילט א מעשה, קאלט מיך אן די וואך, און ער דערציילט מיר א מעשה, צו מענדל ווילסט הערן א מעשה, איך האב הנאה, איך האב הנאה, איך הער דיינע שיעורים, איך הער דיינע מעשות, איך האב זייער שטארק הנאה, זאגט ער מיר נאך דערציילן א מעשה וואס איך האב יעצט געהאט, כ'האב געקויפט א לאט. כ'האב געקויפט א לאט, די אינגערמאן טוט א construction. כ'האב געקויפט א לאט. און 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 ס'גייט אז ס'איז דא brokers. א broker, איינער האט א שטח צו פארקויפן, איינער וויל קויפן א שטח. א לאט, ווי ווייסט ער ווי ס'איז דא א שטח צו פארקויפן? דא brokers, זיי האלטן חשבון, דער און דער מענטש זוכט צו פארקויפן אין דעם געגנט, זוכט אין דעם געגנט, דער מענטש זוכט צו פארקויפן זיין שטח, זיין הויז, זיין קוק דא, דא brokers. איז דער בראוקער דארף דאך אויך פרנסה, איז דא א כלל אז א חלק פראצענט, דאכט זיך מיר 4% גייט פארן בראוקער. איז דא א seller's broker און די מוכר'ס broker, איינער א broker דער לוקח וואס זוכט צו קויפן א א א א א א זוכט צו קויפן א הויז, זוכט צו קויפן א שטח, נעמט א נעמט א broker, און דער מוכר וואס זוכט צו פארקויפן נעמט אויך א broker, זאל זיין broker זיין broker. עס גייט 4%, דאכט זיך מיר 2% און 2%, איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי, עס גייט 4% הייסט אז מען פארקויפט למשל פאר 100,000 דאלער באקומט ער 400,000 דאלער. אז מען קויפט פאר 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 א מיליאן דאלער באקומט ער 40 מיליאן, 40,000 דאלער, 4%. און אמאל איז דא כל מיני כל מיני deals, כל מיני תנאים. אמאל איז דא זאגט ער דער מוכר דער גוי וואס האט פארקויפט דעם לאט, וואס איך האב אפגעקויפט, דער מוכר וואס האט פארקויפט דעם לאט, האט געזאגט פאר זיין פאר זיין broker, איך געב דיר נישט קיין, איך געב דיר נישט די פראצענט, זאל געבן חלק אפשר יא, די איבעריגע זאל דער לוקח געבן, מוכר, דאס הייסט ווען ער זאגט, איך בין נישט desperate צו פארקויפן, יעדער זאגט א געדאנק אין די גמרא קאפ צו לייזן ווען אמאל דא א מענטש ווייסט ער האט אזא hot item, אז איך דארף נישט נאכלויפן צו פארקויפן, מ'וועט מיך שוין נאכלויפן צו פארקויפן, ער האט א גוטן שטח, א גוטן לאט, דער זאגט פאר זיין broker אז איך גיי דיר נאר כך וכך, 1% צו צוויי, כ'דענק נישט פונקטליך, איך האב נישט אויפגעשריבן די numbers, די איבעריגע פראצענט וואס איך גיי דיר נישט, זאל דער לוקח באצאלן, דער buyer וואס וועט אפקויפן דעם לאט, ער זאל דיר באצאלן דיין brokerage אויך, אזוי איז געווען אפגעשמועסט דעם deal. קיצור איך בין געגאנגען צום אפצוקויפן דעם דעם לאט, דעם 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 לוקח, דעם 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 לאט, איז דער lawyer, יא ווייטער דא א lawyer, איז דא דער seller's lawyer און דער buyer's lawyer, דער lawyer פונעם מוכר איז געווען א גוי, דער גוי, דער מוכר איז דאך א גוי, זיין lawyer איז געווען א גוי, זיין broker איז געווען א גוי, דער מיין broker איז געווען א איד, מיין lawyer איז געווען א איד. מ'האט געמאכט דעם שטר הסכם, מ'האט זיך געקויפט די לאט, למעשה האבן זיי נישט, האב איך באמערקט, איך האב באמערקט, מיין lawyer האט באמערקט, אז זיי האבן נישט אריינגעשריבן אינעם שטר, אינעם document, אינעם קאנטראקט, האבן זיי נישט אריינגעשריבן אז איך דארף באצאלן די קאסטן פון די פון די seller's broker וואס איך האב נישט, וואס די broker וויל נישט באצאלן, ס'איז געווען אזוי אפגעשמועסט אז ער, אז די broker וויל עס נישט באצאלן נאר איך דארף עס צוצאלן, זיי האבן נישט, זיי האבן נישט, זיי האבן פארגעסן אריינצושרייבן דעם פרט, פיין, פארגעסן, פארגעסן, טעות גוי מיט, כ'האב נישט דערמאנט. ס'קומט צו sign א קאנטראקט אין closing, האט טאקע געברענגט 10,000 דאלער ווייניגער, אנשטאט צו קומען מיט א טשעק פון 90,000 דאלער, האב איך געברענגט א טשעק פון 80,000 דאלער. פאר ווייל די 10,000 דאלער וואס וואס סאו קאלד האט געדארפט צו האט צו געבן פאר פארן פארן seller's broker פארן פאר יענעמס broker פארן גוי'ס broker מ'האט זיך אריין מ'האט זיך נישט אריינגעשריבן אין קאנטראקט שוין באקומען דורכגעגאנגען גע sign ט קאנטראקט שלום על ישראל די שטח איז מיינס א שעה נאכן sign ען קאנטראקט call ט אן דער lawyer דעם broker's lawyer call ט אן מיט איין ויצעקו מיין lawyer מיט א בהלה אז אז מ'האט אים אויסגעשפילט מ'האט אים מ'האט אים מ'האט אים מ'האט אים בא'גנב'עט, מ'האט אים אפגעשמועסט אז ער דארף אים געבן 10,000 דאלער brokerage fee, ווייל ווייל דער גוי וואס פארקויפט דעם לאט האט זיך אפגעשמועסט אז ער צאלט נישט די חלק פונעם broker, און דער לוקח דער וואס גייט עס קויפן גייט מוזן באצאלן דעם חלק, נאך צען אלפים האט נישט באצאלט. בקיצור, איך האב געפרעגט מיין broker ער קען מיך עפעס טון, זאגט ער ער קען דיך סטראשען, ער קען דיך רעגן, ער קען דיך אנשרייען, ער קען דיך גארנישט טון ביי law, די מקח איז געענדיגט אויף די וועלט, די וועלט, מקח בלייבט מקח און נער בלייבט נער. דאס איז מציאות, האט זיך געמאכט א טעות, ס'איז זיין טעות, נישט אפילו, ער האט געמאכט א טעות און ער האט עס נישט אריינגעשריבן, ער קען דיך גארנישט טון, דאס איז שוין דיינס. מ'האט שוין געשלאסן מקח, דאס איז דיינס און דארפסט גארנישט צאלן יעצט, ער קען דיר גארנישט טון, ער קען דיר גארנישט צונעמען. און יענער האט זיך אזוי געבעטן אהער און אהין, האט ער געזאגט פאר דעם, זאגט ער, זאגט ער, איך האב געזאגט פאר מיין broker, פאר מיין lawyer, deal מיט זיי, און איך וועל עס באצאלן, אבער try אראפצוהאנדלען, try אראפצוהאנדלען. אבער זאג זיך באצאלן נאר זאלן מודה זיין און גוים אז אידן זענען nice, אידן זענען מענטשן, אידן, איך וואלט זיך געוואלט מאכן א קידוש השם, באשלאסן איך איך בין נישט מחויב צו צאלן די 10,000 דאלער, איך וועל עס צאלן מיין קידוש שמו אזוי ווי איך זאג, אזוי ענין פון קידוש השם, איך ווייזן פאר גוים אז אידן זענען נישט קיין גנבים, אידן זענען נישט בפרט אז לעצטנס אזוי צווישן גוים, אידן בא'גנב'ענען יעדן איינעם, אידן זענען רוצחים, בפרט ווען די ציונים מאכן אזוי, קיצור איך האב געוואלט מאכן א קידוש השם. איך האב געוואלט אז זיי זאלן זאגן יא, אבער זיי try ען צו האנדלען. געהאנדלט און גע try ט צו האנדלען, האבן זיי געזאגט פיין, אז זיי זאלן מוותר זיין, ווייל איך האב געדארפט געבן 10,000 דאלער מיט five eighty, מיט פינף נאך 580 דאלער, זיי זאלן נאר בעטן 10,000 דאלער, זיי לאזן אראפ די פינף, כמעט, כמעט 600 דאלער, זיי לאזן זיי אראפ, פיין. פון 10,000 דאלער, זאג איך זיי שיק צוריק א message, ניין, איך וויל נישט צאלן 10,000 דאלער, איך וויל באצאלן 10,580, איך וויל צאלן די גאנצע זאך. למען ישמעו ויראו זאלן זען אז אידן זענען נישט קיין גנבים, יא זיי האבן זיך מורא'דיג אמת טאקע זענען זייער נתפעל, זיי האבן זיי ווייסן אז על פי law קענען זיי גארנישט טון יעצט, זיי קענען עס נישט אפוועטן, ס'איז געווען זייער mistake, שוין. סאו איך, זאגט צו מיר זיין זיך, איך האב געהאט געווארט אויף א construction job, צו באקומען א דזשאב בויען א געוויסן בנין, און א גרויסן דזשאב, און כ'האב נישט געוואוסט צו confirm צו באקומען צו נישט באקומען, בשעת כ'האב געמאכט דעם קידוש השם, כ'האב געצאלט עקסטער 10,000 דאלער, האט ער מיר מענדל'כע זיין אמת איך האב מיטאמאל מתפלל געווען דערויף, כ'בין געווען נאר אזוי בטוח אין דעם, געהאט אזא געפיל, כ'טו א קידוש השם, איך spend 10,000 דאלער פארן אייבערשטען, נישט גרינג צען עקסטער 10,000 דאלער, אין דעם זכות מ'גייט מיר דער אייבערשטער געבן דעם דזשאב. איך האב געזאגט איך האב מתפלל געווען דערויף, ניין כ'האב נישט געבעטן דערויף, אבער דאס איז געווען מיין אמונה בטחון. אזוי ווייט האב איך געגלייבט, אז כ'האב שוין געקאלט מיין מיין ארבעטער, מיין manager, מיין סעקרעטאר, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס, מ'זאל שוין אויפסיינען papers און מסדר זיין אלעס לצורך דעם נעקסטן construction job וואס מ'גייט האבן. און זאגט ער, און מיין ארבעטער פרעגט מיך, וואס הייסט, מ'האט זיך נאכנישט געווארן confirmed אז אונז באקומען דעם דזשאב? ס'איז נאכנישט געווארן, מ'האט גערעדט, אפשר, אבער נאך, ס'האלט נאך אינמיטן אפשר. זאגט ער, ניין, זאג איך פאר מיין ארבעטער, איך האב געמאכט יעצט א קידוש השם, איך האב געצאלט עקסטער 10,000 דאלער פאר א גוי וואס איך האב נישט געדארפט צאלן, נאר אז גוים זאלן זען אז אידן זענען, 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 ווי מ'זאגט, kind, זענען נארמאלע מענטשן, און זיי רעכענען זיך מיט יענעמ'ס געפיל. און דער אייבערשטער גייט מיט דעם זכות, ער האט אזוי שטארק געגלייבט, און ער זאגט פאר זיין ארבעטער אנהייבן צו מאכן די פעימענט, זאל אנהייבן צוריקצוגרייטן אלעס פאר דעם דזשאב. פרעג איך אים, נו, וואס איז געווארן? זאגט ער מיר, מענדל, דו פרעגסט נאך מיר? איך פרעג, איך האב מיך ממש פארשעמט. ווען איינער זאגט, איך האב געהאט אז איך, וואס זאגט ער מיר, וואס איך הער מענדל ווייס, איך האב געהאט גענוג אזא שטארקע מענטש, ביי אים שוין קיין ספק אין דעם זכות גיי איך באקומען דעם דזשאב. פרעגסט נאך מיר? דעם אנדערן טאג האב איך געהאט דעם דזשאב. confirmed. כ'האב באקומען דעם דזשאב. איז דארף מען דאס געדענקען, ווען דער הייליגער רבי ברענגט פון אשכיזער, כח האמונה איז די שטערקסטע כח אויף דער וועלט, ווער רעדט נאך די כח התפילה, דער ייטב לב זאגט אויף א פלאץ אז בעצם די כח התפילה איז די כח האמונה, פארוואס דאווענען העלפט, ער ברענגט א קשיא צו רמב ם, ס'איז אביסל א פילאזאפישע קשיא, אביסל א חקירה'שע קשיא, איך האב נישט ליב אנצורירן חקירות אפילו אויפן שפיץ גאפל, אבער וויאזוי קען זיין תפילה העלפט, דער אייבערשטער האט חרטה, שטייט דאך לא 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 ישקע אל ויחזר, טאקע די וואך, דער אייבערשטער האט נישט קיין חרטה, לא בן אדם ישנאך, דער אייבערשטער האט חרטה, וואס איז געווען פארדעם, וואס איז געווען נאכדעם? הגם איך פארשטיי נישט די באמת איך פארשטיי נישט די קשיא, איך בין נישט קיין פילאזאף, איך פארשטיי נישט די קשיא, שטייט אין פסוק ויעשה לו השם, רשי זאגט ונתרצה ונתפעס לו, יא תפילה מאכט דער רבונו של עולם לאזט זיך איבערבעטן, ס'דא אזא זאך קל רחום וחנון, לאזט זיך איבערבעטן, ס'איז געווען א גזירה וועגן א געוויסע סיבה, דו האסט געזינדיגט צו אין פאריגן גלגול האסטו געזינדיגט צו אנדערע חשבונות נאך פון ששת ימי בראשית. און תפילה מיט רחמים מיט תחנונים האסטו צוריסן, וואס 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 איז די קשיא, אבער אזוי ייטב לב ברענגט די קשיא פון רמ א, ייטב לב זאגט, די תירוץ איז אז די כח התפילה איז די כח האמונה, ווען א מענטש בעט דעם אייבערשטן כאילו ער שרייט ארויס אני מאמין באמונה שלימה אז נאר דו קענסט מיר העלפן, און מען זאגט דאך עס טאקע ביים דאווענען כסדר, אין לנו מלך עוד וסומך אלא אתה, בלעדיך אין לנו מלך, מען ברענגט דאך דאס ארויס ביים דאווענען, רבונו של עולם קיינער קען מיר נישט העלפן נאר דו, קיינער קען מיר נישט העלפן נאר דו. איז זאגט ער דער משל לדוד בן מגד זאגט ער אז א איד איז געגאנגען נאך געלט און ער גייט ארום פון הויז צו הויז און ער קלאפט אריין צו א עושר און דער עושר געבט אים געבט אים געבט אים א צוואנציג דאלער געבט אים א צוואנציגער און זאגט איך בין זייער באליידיגט, איך בין זייער באליידיגט, פארוואס? ווייל פריער איז דא ארויסגעגאנגען א אנדערע אנדערע משולח, און ער זאגט אז ער באקומט פון דיר א נתינה פון פון 5000 דאלער, וואס געבסטו מיר א צוואנציגער? סאו דער משולח איז געקומען צו פארן ספעציעל פון אויסלאנד ספעציעל צו מיר, ער פארלאזט זיך, ער גייט צו יעדן איינעם, ער איז געקומען צו מיר, נו מוז איך אים געבן א שיינע נתינה, גייסט דאך ארום פון טיר צו טיר, גייסט דאך, איך וועל דיר געבן, יעדער וועט דיר געבן. איך ווייס נישט די משל איז ממש דומה לנמשל, ווייס איך, ס'איז זייער הייקל. דער רבונו של עולם, א איד, דער רבונו של עולם זעט א מענטש פארלאזט זיך נאר אויף אים, איינער קומט צום אייבערשטן רבונו של עולם קיינער קען מיר נישט העלפן נאר דיר, געבט אים דער אייבערשטער די גאנצע ישועה, ווייל קיינער קען מיר טאקע נישט העלפן, ווייל דער אמת איז דאך טאקע קיינער קען אונז נישט העלפן, קיינער, ווער קען אונז העלפן? נאר וואס דען, די שאלה איז ווי שטארק דו ביסט עס מכיר, ווי שטארק דו זאגסט עס ארויף פארן אייבערשטן, ווי שטארק דיין הרגש און הרגש איז אין דעם, אז בלעדיך אין לנו מלך עוד וסומך אלא אתה. איז האב איך שוין אסאך מאל נאכגעזאגט פון יוסף מרדכי וואגשאהל, אסאך מאל מענטשן זעען די אייזן געהאט א ריזיגע סכום געלט די לעצטע רגע איז אנגעקומען, פרעגן מענטשן, פארוואס שטייט א ישועת השם כהרף עין, די ישועה פון אייבערשטן קומט אין א אויגנבליק, שטייט דא, ספרדים מיין איך ברענגט עטליכע פסוקים אויף דעם, מ'זעט ביי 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 יוסף ויריצוהו מן הבור די לעצטע רגע, האט נישט געוואוסט קיין רגע פאר יציאת מן הבור, אידן זענען ארויס פון מצרים, ולא יכלו לשמוע די לעצטע רגע, פארוואס? ישועת השם כהרף פארוואס טאקע די לעצטע רגע? אבער איך נאך א גוט ווארט, די אייבערשטער העלפט נישט די לעצטע רגע, די אייבערשטער העלפט די ערשטע רגע דו פארלאזט דיך אינגאנצן אויף אים. די לעצטע רגע ביסטו צוגעקומען צו אזא קלארע אמונה ווי געזען אז דער וועט דיך נישט העלפן, יענער קיינער גייט מיר נישט העלפן, דעמאלטס טראכסטו נאר פונעם אייבערשטן, דעמאלטס בעטסטו טאקע באמת דעם אייבערשטן, ווייל נאר דו קענסט מיר העלפן, יענע רגע העלפט דיך דער רבונו של עולם. איז מענטשן פרעגן, זיי ווילן פארשטיין ווייטער, א step ווייטער, פארוואס טאקע וויל אונז דער אייבערשטער אזוי אויסקוועטשן? ווייל בגין לאשתמודע ליה, די גאנצע בריאה האט דער אייבערשטער באשאפן אז מענטשן, אידישע קינדער זאלן צוקומען צו די הכרה, און וויסן און שפירן און בורא מנהיג לכל הברואים, בגין לאשתמודע ליה, צו וויסן, די ערשטע, די זוהר הקדוש זאגט דארט, פקודא קדמאה, די ערשטע מצוה איז למנדע ליה, צו וויסן אז ס'איז דא א באשעפער, וויסן אז ער איז שליט בעליונים ותחתונים, ס'איז דא איין באשעפער, ס'איז דא איין big boss, היינט יארצייט פון הייליגן אור החיים הקדוש. כ'האב באמערקט אן אינטערעסאנטע זאך, נישט ווייל איך האב באמערקט, ווער עס לערנט אור החיים הקדוש קען עס באמערקן, נישט איינמאל, נאר יעדע וואך קען מען עס באמערקן איינמאל און נאכאמאל. וויאזוי רופט מען אונז אן דעם אייבערשטן? אייבערשטנ'ס נאמען איז יוד קיי וואו קיי, מ'קען דאך נישט ארויסזאגן שמות שאינם נכונים, מ'קען דאך נישט ארויסזאגן דעם שם, מ'קען דאך נישט ארויסזאגן דעם שם. איז זאגט מען אלע כינויים, און זאגט מען דער באשעפער, וואס הייסט דער באשעפער? דער בורא, ער באשאפט אלעס, דער באשעפער, דער וואס האט אלעס באשאפן. אדער דער אייבערשטער, דער אייבערשטער מיינט העליון, ברוך קל עליון, דער אייבערשטער פון אויבן, דער אייבערשטער. די גמרא רופט אן דעם אייבערשטן רחמנא, רחמנא אמר דרחמן, דער רחמנות'דיגער, כל מיני טיטלען. וואסערע טיטל האט דער אור החיים הקדוש געגעבן פארן אייבערשטן? אור החיים הקדוש דרוקט זיך אויס פון אייבערשטן דרוקט זיך אויס הנה האדון ברוך הוא, האדון ברוך הוא, די boss, די בעל הבית, די האר, די big boss, ער רופט אים אן די big boss, דאס איז ער, דער רבונו של עולם. אלע טיטלען איז אמת, דער אייבערשטער איז שם הוויה מיינט דאך אויך, דער אייבערשטער איז מהווה כל הוויה, חוץ אלע סודות און רזא דרזין וואס ליגט דא, עד אין שיעור וערך אן קיין שום סיבה זאל עס ליגן אין שם הוויה און אלע שמות הקדושים, אבער די פשוט'ע פשט אויף ענגליש זאגט מען די definition, די פשוט'ע definition איז, דער אייבערשטער איז הוי, ער איז די existence, יוד קיי וואו קיי איז הוי הוי ווי ער עקזיסט און האט אייביג עקזיסט און ער איז די גאנצע existence די רמב ם הייבט אן כל הנמצאים אינם נמצאים אלא מהימצאו די גאנצע אלע עקזיסט זאכן וואס עקזיסטן איז נאר ווייל דער אייבערשטער עקזיסט און ער איז מהווה יעדע זאך דאס איז שם הוויה איז די די טיטל וואס דער וואס דער אור החיים הקדוש רופט אן דעם אייבערשטן אזוי ער רופט אים האדון. האדון דער בעל זייער אסאך מאל, מסתמא צענדליגע מאל, אפילו הונדערטער מאל מסתמא אין אור החיים הקדוש, כ'האב נישט געציילט, דרוקט ער זיך אויס אזוי פון די באס, ער דערמאנט מיך פון דעם, ס'איז געווען א איד אין ארץ אין אמעריקע, יעקב יוסף הערמאן שוין אסאך מאל אויסגעקומען צו רעדן פון אים, ער האט אנגערופן דעם אייבערשטן די באס, פארוואס? ווייל אין אמעריקע איז געווען א מורא'דיגע קליפה, אזוי האט מען אויסגעריסן אידישקייט, אזוי זענען חסידישע אידן אנגעקומען מיט ברייטע בערד און פאות, געווארן מיט אפאר וואכן מחלל שבת, איבער אפאר חדשים, כ'מיין ביז אפאר וואכן. ווייל די באס איז געווען אזא עבודה זרה די ביזנעס די ביזנעס די באס האט געזאגט מ'מוז אריינקומען שבת די באס די באס איז always right און מ'האט זיך נישט געקענט מיט דעם פאר אז נישט אז מ'פאלגט נישט די באס שטארבט מען פאר הונגער איז געגאנגען יוסף יעקב יוסף הערמאן גענומען די ער האט געשחט'ן די עבודה זרה די געטשקע האט ער געשחט'ן מיט אזא לצנות אז ער האט אלץ געזאגט אוודאי די באס, נאר די באס מוז מען פאלגן, 100% אמת, מ'מוז פאלגן די באס, מ'דארף טון פונקטליך וואס די באס, די באס איז always right, די שאלה איז ווער איז די באס? ווער איז די big boss? די רבונו של עולם איז די באס, ער איז דער וואס געבט פרנסה, און ער איז דער וואס מאכט אפ אונזער לעבן, אזוי האט ער גערופן דעם אייבערשטן די באס, און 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 זיין טאכטער האט אים באשריבן, האט ארויסגעגעבן א book אויך פאר די באס, האט איבערגעשריבן אויף אידיש, האט מען האט מען עס איבערגעטייטשט אלעס פארן אייבערשטן, האב איך געזאגט עיקר חסר מן הספר, עס איז ער האט דאך געהאט א א א א א ציל מיט דעם, האט אנגערופן דעם אייבערשטן דער באס, ער האט געוואלט חוזק מאכן, מיט דעם האט ער מצליח געווען צו צוברעכן די אמעריקאנער קליפה, אמעריקאנער קליפת אמעריקע, קליפת אמעריקע האט אזוי שטארק צובראכן. אז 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 נישט נאר זיינע דורות זענען געבליבן ערליכע אידן ראש ישיבות, ר' פנחס שיינבערג איז געווען זיין איידעם מיט ראש ישיבה צדיק וקדוש, מרביץ תורה געווען ביז די הונדערט יאר, נאך פארגעלערנט מיט די הונדערט יאר, איבער די הונדערט יאר, האט ער נאך פארגעלערנט שיעורים ביי אים, און נאך אנדערע, ר' פנחס שיינבערג מיט אבער האט ער אפגעראטעוועט אסאך תלמידים, ער האט געצאלט געלט, ער האט גענומען בחורים פון פון ישיבה university, פון ר' יוסף בן יצחק אלחנן האט עס דעמאלטס געהייסן. און האט זיך געשיקט לערנען סלאבאדקע אין די מיר, געווען א ליטווישער, דעם חפץ חיים, סלאבאדקע, געשיקט אביגדור מילער, האט ער געצאלט די ticket אין די שיף, געצאלט אביגדור מילער.